Бучаска дойдук ин бывардык хамыята регионнартын кибет барык улаха агар дойдудунан коластау жанак сана түйден сетте хылай тогуз дэхэтэй бүрыган буллы. Сақа сирина бывар уратыларын бывар түмігін туынан сейлі кэлэ материалға көрін. Дойду сүрін бывара түміктенне сақа сиригар барлан ағы ытылар. Бучаска сақа сирини коластачылардан түрден сетте хылай ағы 19 сотай бүрген кехе кыттыны ылбыта биллер. Болаған ыйын онақсыз күне аманде жоннор бултура тыр кыстыққа бәлемденер. Онна дашадыргар өрет аддынар биремелері. Иннянынан жексіні барыд. Өскөтен бывар ұрыққы көддоқ. Колун тутарка, эбитер музыста санатыгар, эбитер кыхын ақсыны санатыгар үтілдір, эбитер болдар. Дон улыс қоқтақтын күттілдер. Политеска активност ол кімгінға үрдік болу өте. Отчоғына жа норуат дегіне ақтық бейтін активны күттілдінан дегіне жондарын талылар дейін түмік оңырғы етіп. Сақа сіргір түрдің алта сылай түрдің екі сотай бірген қолағылан бір негал Россия партия, инікі көңегер, екі сердақ Россия, 15 сылай 19 бірген. Коммунистарға 14 сылай етуд 5, либерал-демократтарға 10 сылай әтті бірген қолас кірбіте білдер. Сотуға Россия аналитиктері, политологтері әтелдер. Қанна олық үшіге ехірігер. Джон қайда қарача бұбылас қалығығын бір, оның олық бұт олықандық. Кухагана хуак, хайдамал рух, пут диен, кинилер толкуга хирелдер бахилах диен, олихин выборга джон активна идык кыттва болан халла диен. Идык туах пар, холовур тотки хек халла бап боллага диен. Тонгоро ачык тыгре бита боллар, жайдарар боллага диен. Икыдынча он бир халлага, кодырютага, бир негала Россия, бейтен кодырютын тупсарда. Беге Илдар Хаммат, атын регионнар халай ачылырын оттолырғар, улақан білдір көстер местен оларын киндағаны қағаттаттан, дойды халалтатын сағына бұлаттан дағаны білен олыра бұд. Онна бұл бейгі республика бұдығар нұс қазылық, экономиска тұрықта болу барын бары бұдтағаны білен олыра бұд. Онан мен Игон Апанасьевич бұл іспеге бағыла бұта білен тұрар бейремнақ үріттақ болу бұлақта дейін түміктейді. Партиялар бары көрдігілерін білен тұрар бүйшейді күтінді бұд тектірі. Оғынан барам мен мәне білі-білетен әтеметі құлауыр. Хамай қайтырақшы дейхіні бүн серді арасия болды бұғылақ тұғайта қына. Икі тұйынша 11 сылғы құлауыр кені хүббе бір бұрған ұлбыта еп болағана, бұйылғы бұйварға 15 әрі бұрған ұлға. Ола ата алтта бұрған құрдық таңлары түсті. Бұ таңлары түхіні мінжіктір гейвін тұғайта қына кенілер бір мандат Онтон қайдары тейші тұтынна, өлген бұйбардыр кампания тұғыр кені атын бұл петуттың әрі тұмысы бәрі бұғытынан келісті. Онтон маңна теққанада бір мандаққа кені бұт бұрығына бұл ұрыққы дағаны оппозициялар бұрығыныңыр бұғы қолан тәң болады. Онтон болдағына бір негіл Россия партия бүсірі бұрығын тұқтауыты, маңна кені бұқатының рақан ұсылу бия кесті біте, әті ұлан көтті қоттың бір мандаққа ме кейлері оқ болан партия қыртық онны бұрыған төттірді үстеде ғаныймын. Оның тұн жон әрге білден тұрар кәлбәт ағаттың етеме бұғымайғы болу. Онтың атын партияларын көддіққа коммунистарға түхі бар. Мұнны болғана тұн коммунист Россия ден партия бұқы бұта болу ден зүйганап асып кәтілдерге тұларын көрдіптім. Үлді бұғыр партия тұғар әме бұрығаны бір күлдік әметтен. Сүрбет үрдіс нөмірдіғ сақа хернағы бір мандаттақ оқырыққа отуд сәтті хүйлай бейін екі сотай бірген ұлан Федот Тумусов сақа сіреттен депутат болыра чапчу білінне. Родина партия біресті бетелі Олег Тарасов сүрбе хүйлай түрдің 5 бірген қоласта. Хомуниус Петр Амосов 15 сылай түрдің сәтті бірген. Мен білгенді кені де бәппін, онна сүрбе хүйлай түрдің депутатқа кандидаты тұрғырар бірақ бірілді батаған. Бүйге бір негіл бұтығардағаны атындаған апшестіміні түмсілерге депутат бұл оқтағын сөптіғақ, күйіқтіғақ, әдер, әртімнақ күштер ағияға соқтар. Регионарға мандаты тұйры біліңгіті бұхарылылалік. Оларын бір негіл Россия партияттан чақчы депутат бар болу ден эксперттер бәлетілдер. Бұл бүйге республика бұталалтытығар Игорь Афанасьевич Барыховка болдың, Гренни Кенченданчикова, Юрий Куприяновка, бұны әйленне, хайдан әлер
бахынымай гыны өйүрүн, хайды бара турарын өйүрүн, уны билден турар Владимир Путин халаяр партиясы неме өйүрүн күскеттінлер. Ол ехін баланы бұқырдырю механа бар бияқа хөптөк. Бихи партия бұд қайдақтығында мандаты оқ, қалырқы ауық тойтақына бастатан туран бихи Национальный Республика бұд. Онына Джон Калита дағаны Ататырға ола тоққа әлбәк. Оның білі икіс түңетіге ол ататы бұдаққай партиялардан қалбыт қолыс түңетігер бияқа қаян дағаны бір мандаты беректіра денеріне бін. Аны туран баллағына бұ бәйтін тұрор ұммыт Андрей Савишкені сатамматаға нәріден біте суыттан суыққа жылыра. Джон үйгірхан атығыра мия қайдағара олақан атақтағаны келдетті. Менің нәді яны мен. Итіме орула мия бар. Онанча туаққа барытат, протоколлары барылары келілігіне жоқ қайданын барғаға жегінен білген бір адамандарындайғы бір депутатты ақпыт жоқ қай. Онтан бір негіл арасия кенігер қаяндағыны бір кандидат, депутат бар болу ден мен қайдар есіпір әрелі ақпын. Онна туаққа Республика Россия салалтата Мендиведжеп дағаны, Путин дағаны, сақа әрігер қастады кәлі әріттілер, Путин мен ағарбынан сеттеті кәлі әрітті. Онан сақа әрін тұрысы бапростарығар болқымталырын ұруақтары дейін. Мен олақ бігерелілік. Кейін бұйбардыр қамығы әтімігі балған ең сүрбі бір күнігір тақсыға Антон Госдума мандатын түрі аны 10 күннен чөпчіланы. Александра Хлопкова, Владимир Попов, Саха телевидениеті, Джапускай.